Apsara National Authority, which was established in 1995, has been assigned with two important core functions. Its role is to manage monument conservation and the development of the Angkor Park that spreads over 401 square kilometers. By gradually organizing and preparing since 1999, teams of temple caretakers were developed. As of present day, it has been 21 years that the temple caretakers have been at work. Many of them being from the villages in the park and living close to each other. They keep on doing their job without ever getting bored. Nevertheless, some of these people are getting older. The work of keeping the temples and their surroundings clean is handled by two distinct workforces. The first one is responsible for clearing the small plants that grow in and on the temples, while the responsibility of cleaning the surrounding areas and the bodies of water lays with the second workforce. The Apsara National Authority's officials have helped us meet some of the workforce members whose job is to clear the small plants on the temple's structures. The film team of ThmeyThmey online news began to follow them at dawn as they were going about their task of cleaning the temples, starting from the area where they had left their equipment the previous day. ការថែរក្សាបរិស្ថាននៅតំបន់ឧទ្យានជាតិអង្គរនិយាយជារួមនិងការសម្អាតប្រាង្គប្រាសាទនិយាយដោយឡែកគឺជាផ្នែកមួយនៃសកម្មភាពអភិរក្សសម្បត្តិដូនតាខ្មែរនៅក្នុងវីដេអូនេះសារព័ត៌មានថ្មីនឹងនាំអស់លោកអ្នកទៅមើលរបៀបនៃការថែរក្សាតំបន់ឧទ្យានជាតិអង្គរការសម្អាតប្រាង្គប្រាសាទជាមួយនឹងក្រុមការងារជំនាញរបស់អាជ្ញាធរអប្សរាជាតិយើងមានលោកងឿនធីដែលជាប្រធានក្រុមការងារនៃអ្នកសម្អាតប្រាង្គប្រាសាទនៅរងចាំក្រុមការងាររបស់យើងនៅក្នុងភូមិហើយយើងទៅមើលក្រុមការងាររបស់ពួកគាត់ដែលពួកគាត់នឹងចាប់ផ្ដើមរៀបចំប្រដាប់ប្រដាអីវ៉ាន់មុននឹងចេញទៅដល់ការដ្ឋានជំរាបសួរលោកងឿនធីបាទជំរាបសួរបងជំរាបសួរពូនអរគ្នាអរគុណដែលបានទទួលពួកយើងក្រុមការងារសារព័ត៌មានថ្មីហើយនឹងដែលក្រុមការងារបងនឹងបង្ហាញពីរបៀបនៃការថែរក្សាប្រាសាទជាពិសេសខ្ញុំឮថាត្រូវបោចកូនឈើកូនអីនៅលើប្រាសាទដែលវាដុះអញ្ចឹងទៀតផងហើយនេះជាក្រុមការងារមិនថាអញ្ចឹងលោកងឿនធីបាទហ្នឹងហើយនេះក្រុមការងារមួយចំនួនដែលសម្រាប់លើកអីវ៉ាន់ពីផ្ទះនេះយកដាក់លើលំអដើម្បីធ្វើដំណើរទៅកន្លែងការងារបាទអញ្ចឹងអូខេអញ្ជើញក្រុមការងាររៀបចំអីវ៉ាន់ចុះ After welcoming us, Ngân-thi, who is the temple caretaker team leader, started showing our ThmeyThmey team the equipment they used to climb and clean the top of the temples. ខ្សែពួរនិយាយរួមទៅគឺខ្សែថ្មីនេះគឺយើងអនុញ្ញាតឲ្យគាត់ឡើងនៅផ្សារណាដែលខ្ពស់ក៏ដាក់ឡើងទៅតោងទៅដើម្បីសុវត្ថិភាពបាទរីឯពួរដែលលក្ខណៈដែលមានបញ្ហាដែលថានៅគេថាវាចាគុណភាពវាខ្សោយហើយដែលប្រឈមមុខនឹងមានបញ្ហាដែលគ្រោះថ្នាក់គឺយើងទុកសម្រាប់តែដាក់កន្លែងទីតាំងណាដែលទៀបតោងឬក៏យើងយកសំដៅយកយូអីវ៉ាន់អីឡើងទៅលើប្រាសាទដំបងនេះបាទឧបករណ៍នេះគឺសម្រាប់នៅពេលដែលយើងឡើងទៅកន្លែងប្រាសាទណាដែលចង់មានរុក្ខជាតិដុះឆ្ងាយផុតដៃគឺយើងអាចលូកយកបាទតពុបាទមូលកណ្ដាច់បាទ The workforce members responsible for transporting the equipment are just a small part of the team. The whole team consists of 35 members. 5 of them were appointed to clean the temples of the Ruluh group, which includes the Praku temple, the Bakong temple, as well as the Lolei temple. This temple group is situated approximately 12 kilometers east of the city of Siem Reap. The other 30 members of the workforce, whom you will meet in this documentary video, were assigned to clean various temples in a small circuit and a big circuit alternatively every day. This morning, which temple will the caretakers team focus on in order for our video team to film them at work? Team leader Ngân-thi responded that his team will be working at the temple of Ba Say Cham Krong and the Angkor Thom city's eastern entrance called the J Gate. As we are heading toward the temple of Ba Say Cham Krong, allow me to briefly introduce its once glorious history.
The Basay Chamkrong temple is located at the foot of the hill, on top of which is the Bakhain temple. Built in AD 908, it is set between this hill with the Bakhain and the Tunleom gate of the ancient Bayon city. In AD 948, King Rajendra Varman II got interested in this Basay Chamkrong and ordered that poetry text written in Sanskrit to be carved on stones at the entrance. The bas relief with these texts is still visible today. The meaning of these bas relief texts goes beyond everyday understanding. It is some sort of a tale that relates the victory of the Khmer kings during the pre-Angkorian era. Furthermore, it also speaks of the ancestors of the Khmer people in the form of a legend. According to this old legend, the Khmer people owed their ancestral inception to a hermit by the name of Kampu. This hermit had become a hermit by choice, but then he developed a romantic relation with a goddess-like woman by the name of Mera, and together were the first of generations to come. The temple of Basay Chamkrong was constructed on top of a prehistoric site, which is believed to date from the Bronze Age. Now I have arrived at the Basay Chamkrong temple. This temple, which was built from the hardened clay stones, is roughly shaped like a cone. Many of the temple caretakers were waiting for me. Everyone was ready except me. One team representative rushed to equip me with protective gears and a safety belt, which went around my body. During this time, team leader Ngan Thi did not allow time to be wasted, using it to instruct his team members on how to proceed to execute their upcoming tasks. When everything was done, it was time for us to begin our work. This time, it would be Chuom Tri who was in charge of the caretakers and would guide me up the temples. ក្បែរខ្ញុំនេះគឺបងត្រី គាត់ចាប់ផ្ដើមធ្វើការងារជាអ្នកសម្អាតប្រាសាទនេះប្រហែលជា20ឆ្នាំមកហើយបាទ20ឆ្នាំតាំងពីក្រុមការបាទពីក្រុមប្រាសាទនេះមកតាំងពីមានក្រុមការងារសម្អាតប្រាសាទនេះមកបាទហើយលោកត្រីគាត់នឹងឡើងដល់ដំបូលប្រាសាទខ្ពស់ជាងគេតែម្ដងគឺជាការងាររបស់គាត់ជាប្រចាំហើយគាត់ធ្លាប់ហើយគាត់នឹងបង្ហាញពីរបៀបនៃការកាត់មែកឈើកូនឈើកាត់កូនឈើបាទហើយมันខ្លាចទេมันคล้ายเลยโดยអ្នកទាំងអស់គ្នាបានឃើញយើងក៏មានហៅថាប្រដាប់ប្រដាឧបករណ៍សុវត្ថិភាពគឺដើម្បីជៀសវាងមិនឲ្យមានគ្រោះថ្នាក់មិនថាអញ្ចឹងយើងធ្វើការងារជាប្រចាំអញ្ចឹងតែម្ដងបាទធ្វើជាប្រចាំតែម្ដងបាទជាប្រចាំប៉ុន្តែបានថាយើងជាមួយនឹងឧបករណ៍ទាំងអស់នេះណាបាទឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមតែម្ដងយើងទៅមើលរបៀបនៃការសម្អាតប្រាសាទទាំងអស់គ្នាបាទជឿ The inclining staircase that leads to the top of this relatively small temple is quite steep, and no different from those of hundreds of temples. The staircase is comprised of small steps made of laterite stones, and many of them are eroded. For me, as a newcomer, I found this very difficult and was nervous as I had to zigzag in order to reach the top. However, for the temple caretakers, climbing the temple staircase is just as easy as climbing their houses' staircases. Nevertheless, I and my crewmates finally made our way to the upper section of this temple. As for Tri, he had already made his way to the very top via a ladder.
ក្រោមនេះក៏ត្រូវមានមនុស្សជួយលោកត្រីក្នុងការបោះខ្សែហើយឬមួយក៏ទប់ក៏ដូចជាទប់ចដាលហើយចដាលនេះទៀតសោតមិនមែនទប់ដើម្បីសុវត្ថិភាពរបស់លោកត្រីក៏ប៉ុន្តែគាត់ត្រូវតោងប្រយ័ត្នមិនឲ្យថ្មដោយសារប្រាសាទនេះមើលទៅហាក់ដូចជាមានវាពុកផុយឬក៏វាអាចជ្រុះថ្មជ្រួយដូច្នេះអ្នកដែលដាក់ចដាលទៅហ្នឹងត្រូវប្រយ័ត្នប្រយែងធ្វើយ៉ាងណាកុំឲ្យមានដុំឥដ្ឋឬក៏ដុំថ្មដែលជាថ្មរបស់ប្រាង្គប្រាសាទហ្នឹងធ្លាក់ចុះមកក្រោមទីមួយបានន័យថានឹងអាចគ្រោះថ្នាក់ខ្លួនឯងក៏ប៉ុន្តែផ្ទុយទៅវិញលើសតែពីគ្រោះថ្នាក់ខ្លួនឯងនោះគឺក្រុមការងារអត់ចង់ឲ្យថ្មប្រាសាទហ្នឹងរបេះធ្លាក់ទេសូម្បីតែមួយដុំបើតាមក្រុមការងារគាត់បញ្ជាក់គឺនៅជាទូទៅនៅពេលភ្លៀងហើយវារលុងវាជ្រាយដូច្នេះវាងាយល្អិលដុំឥដ្ឋនៃប្រាង្គប្រាសាទហ្នឹងគឺតែងតែធ្លាក់មកម្ដុំពីរដុំជាធម្មតាហើយតាមលក្ខណៈបច្ចេកទេសគឺលុះត្រាតែក្រោយភ្លៀងគេសន្មត់គេក្រុមការងារហ្នឹងគិតថាឲ្យថ្មហ្នឹងស្ងួតប្រាង្គប្រាសាទស្ងួតអស់ទើបពួកគាត់ឡើងធ្វើការសម្អាតនេះជាផ្នែកបច្ចេកទេសពីព្រោះថានៅពេលដែលភ្លៀងហើយវារអិលដោយស្លែផងហើយជាទូទៅច្រើនតែដុំឥដ្ឋហ្នឹងវាជ្រាយវាងាយនឹងជ្រុះ ត្រីលឺខ្ញុំហ៎លឺខ្ញុំហ៎លឺហើយបងលឺអញ្ចឹងដកបានច្រើនទេបាទអរគុណពេលចិត្តហើយចុះមកវិញឲ្យខ្ញុំដឹងផងណាបាទអរគុណ Actually, I don't have a specialty in temple climbing or clearing those small plants, so I just let Tri complete his work. So I switched my attention and I conversed with the caretakers who also work on the upper level of this temple. I also looked at Tri, who was walking around watching for any small plants that grew on the temple's wall. Seeing this, a question came to mind. Normally, green plants should actually add to the beauty of the temples. Sometimes it is said that the temples and the small plants should be living harmoniously together. If that is the case, why do we have to remove those small plants? បើអានេះដូចខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថារុក្ខជាតិអស់នេះគឺព្រោះសិនតិចចេះវាជួយរំលេចជាសុភមង្គលភាពបាទជាពណ៌បៃតងបាទពណ៌បៃតងវាស្អាតបាទតែបើយើងទុកឲ្យក្រាស់ខ្លាំងពេកទៅវាបាំងវាបាត់ស្អាតទៅវិញមួយតែហើយក្នុងករណីមួយទៀតចាំបាច់រុក្ខជាតិដែលយើងត្រូវយកគឺរុក្ខជាតិដើមឈើជាលក្ខណៈដើមឈើហ្មងបាទយើងមិនអាចទុកបានទេកាលណាទុកធ្វើឲ្យកន្លៀតថ្មវាដុះកាន់តែធំទៅគ្រោះថ្នាក់ដល់ថ្មបាទវាគ្រោះកាន់តែធំគឺរាកថ្មហ្មងបាទយើងអាចមើលនេះជាតិនៅតែនេះឧទាហរណ៍ដើមរុក្ខជាតិឈើធំអញ្ចឹងវាមានដើមគល់វាមានដើមឈើធំទៅវាចេះតែរីកធំគ្រាកថ្មវាធ្វើឲ្យគ្រោះថ្នាក់ដល់ថ្មអញ្ចឹងបាទយើងមិនអាចទុកបានយើងត្រូវតែកាត់វាជាប្រចាំហើយឬក៏យើងនិយាយរួមទៅយើងកាត់វាជាប្រចាំអត់ឲ្យវាធំរួចហ្មងបាទ The temple's caretakers, by definition, are the people who work on the temples, walk on the temples, or even climb to the very top of the temple's roof. However, in the case of every temple in this region, they were not built for people to climb up and down, having access like that. Temples are structures which were meant to be sacred
and mainly for the kings, were dedicated to the gods. So the temple staircases are not very easy to use, let alone carrying all the equipment needed to perform this demanding task. For the temple's caretakers, this is, of course, quite challenging. However, as they are local people with spiritual belief and faith who maintain their tradition respectfully, these people always demonstrate their gratitude toward the deity of their belief. In return, it brings them happiness, and so they may continue taking care of the temples for many more generations to come. យើងដូចជាខ្ញុំជាប្រធានក្រុមការងារចាខ្ញុំមកដល់ខ្ញុំតែងតែបួងសួងសំពះសូមម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដៃវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិមកកន្លែងគោលដៅនេះបាទហើយឲ្យជួយទប់ទាញទុកដៃកូនចៅដើម្បីកុំឲ្យវាមានប្រការអញ្ចឹងណាប្រការផ្សេងបាទហើយជាធ្វើគ្រប់គ្នាមិនមែនថាយើងជាប្រធានក្រុមទេមែនទេបាទទាំងអស់គ្នានឹងហើយយើងដាស់មានមិនមែនថាអ្នកណាដែលគាត់មិនខ្វល់ពីរឿងអីហ្នឹងទេគាត់គ្រប់គ្នាយើងបង្រៀនផងព្រោះជាជំនឿដូនតាយើងផងយ៉ាងម៉េចដែរបាទហើយគ្រប់គ្នាគឺជឿទូទៅព្រោះយើងនៅតំបន់ជុំវិញតាមនេះឯងបាទអញ្ចឹងណាបាទអត់មានអ្នកចម្ងាយមួយទេអញ្ចឹងបានថាកូនចៅអ្នកធ្វើនៅនេះសុទ្ធអ្នកនៅជុំវិញហ្នឹងបាទនៅជុំវិញតំបន់កូនយើងអស់អញ្ចឹងណាបាទ I could not wait for the temple's caretakers to complete their job at the Basay Chamkrong temples as I had another place to visit. The next place was the Chai Gate of the ancient Bayon city. As you have seen before, the gates of the Bayon city are surprisingly enormous. It is a structure built from multiple layers of heavy stones with elaborate sculptures of elephants' heads and the highly recognizable sculpture of Brahma, the four-faced god. I had to quickly climb down the Basay Chamkrong temple since there was another caretaking group who was waiting for me. We had to drive across the Tunliom gate and head directly toward Angkor Thom. Many caretaker crew members were following me on their motorcycles. It is their main mode of transportation in daily life. We went past the terrace of the elephants, then turned right in the direction of the Chai Gate. ខ្ញុំចង់បញ្ជាក់បន្ថែមថាតែពិតក្រុមការងាររបស់ពួកគាត់នេះមានជាង30នាក់នេះគឺមានអាយុដែលចាស់ជាងគេគឺ65អាយុ65ហើយក្មេងជាងគេគឺជាង20ឆ្នាំអ៊ំដែលអាយុចាស់ជាងគេ65ឆ្នាំហ្នឹងសំទោសអាយុ65ឆ្នាំហ្នឹងពួកគាត់ទើបតែឈប់ឡើងលើកំពូលប្រាសាទទេដោយសារតែវ័យចំណាស់ហើយមានបញ្ហាសុខភាពដូច្នេះគាត់ផ្ទេរតំណែងនេះទៅឲ្យអ្នកដែលមានកម្លាំងពេញជាងហើយពួកគាត់នៅតែចូលរួមធ្វើកិច្ចការងារនេះដូចដើមប៉ុន្តែដោយគ្រាន់តែមិនឡើងលើកំពូលក៏ប៉ុន្តែគាត់អាចបោយស្មៅតាមជញ្ជាំងប្រាសាទតាមកំពូលដែលទៀបល្មមវិញគឺពួកគាត់នៅចូលរួមយ៉ាងសកម្មហើយពួកគាត់ស្រឡាញ់ការងារនេះមែនទែន បាទឥឡូវយើងមកដល់ខ្លោងទ្វារជ័យនៃក្រុងអង្គរធំហើយខ្ញុំសវត្ថិភាពជាចម្បងខ្ញុំទៅពាក់នេះឡើងវិញហើយដើម្បីទៅជួបក្រុមការងារដែលគាត់ត្រូវឡើងសម្អាតប្រាសាទមួយទៀតអានេះគេសោកអញ្ចេះអូខេបាទអរគុណបងអរគុណ ខ្ញុំចង់ឲ្យក្មេងៗជំនាន់ក្រោយ
ជួយថែរក្សាការពារប្រាសាទយើងឲ្យបានដូចគង់វង្សដូចពីជំនាន់ដើមមក បាទសប្បាយចិត្តនឹងពេញចិត្តនឹងការងារនេះដែរ បាទ មិនហត់ទេ មិនហត់ទេពួកខ្ញុំពី2001មកដល់ប៉ុណ្ណេះទៅហើយចុះការងារនេះរហូតមកទៅហើយ បាទមានការលំបាកអីខ្លះនៅក្នុងការងារនេះ វាលំបាកតែពេលនៃខែភ្លៀងខែអុយទេយើងអត់ហ៊ានឡើងទេព្រោះខ្លាចវាល្អិល ចុះយើងធ្វើម៉េចទៅ ពេលណាដែលភ្លៀងយើងបោចសម្អាតនៅខាងក្រមវារៀង បាទ បាទបោចក្រមអាចដល់ណាដែលយើងឈោងបានយើងឡើងបោចបានបាទណាដែលយើងខ្ពស់តែយើងអាចមិនទៅបានដែលភ្លៀងមកល្បេះថ្ម ហើយការងារនេះយើងប្រចាំគ្នាដែរទេបានន័យថាអ្នកណាដូចជាខ្ពស់អញ្ចឹងអ្នកខ្លះខ្ជិលឡើងយើងប្រចាំគ្នាអី អត់ទេในការងារនេះបើសិនណាយើងសុខភាពយើងល្អបានយើងលើបើថាសុខភាពយើងមិនល្អគឺมันគេមិនបខំយើងទេ ដើម្បីអនាគតគ្មានក្រោយទៀតដោយមើលមកស្អាតទៅដើម្បីទាក់ទាញភ្ញៀវបរទេសមក អញ្ចឹង បានចំនួនច្រើនផង It is not a coincidence. Many crew members have seen contributing to the protection of their ancestral legacy for nearly 20 years. From their energetic young age to their wisely old age, these people believe that they have a spiritual and an emotional connection with their ancestors' temples. Because of this, it brings them excitement. គាត់បានពុះពៀចូលរួមក្នុងការងារនេះគឺតាំងពីយូរអ្នកខ្លះ20ឆ្នាំជាងអ្នកខ្លះជាង10ឆ្នាំអញ្ចឹងគាត់សប្បាយចិត្តក្នុងការចូលរួមធ្វើការងារនេះពីព្រោះតម្លៃរក្សាបេតិកភណ្ឌប្រាង្គប្រាសាទទាំងអស់នេះគឺគាត់យល់រួមហាក់ដូចជាគាត់មានផ្នែកមួយ ហើយជំនាញមួយហើយគាត់មានការរស់នៅរបស់គាត់ហាក់ដូចគាត់បានរស់នៅគាត់បន្តពីអតីតជាតិគាត់បានរស់នៅក្នុងតំបន់នេះហើយគាត់បានទទួលការងារនេះគាត់ធ្វើនឹងនិយាយរួមទៅហាក់ដូចជាអំណោយផលគឺហៅឧបនិស្ស័យរបស់គាត់បានគឺធ្វើការងារនៅកន្លែងហ្នឹងហាក់ដូចជាគាត់មានអតីតកាលអតីតជាតិគាត់បានមកធ្វើនឹងហើយគាត់ធ្វើនិយាយរួមទៅគាត់យកចិត្តទុកដាក់ហើយគាត់ពេញចិត្តនឹងការងារនេះទៀត តាមធម្មតាសម្បត្តិបេតិកភណ្ឌរបស់ដូនតាខ្មែរជារបស់ខ្មែរគ្រប់រូបក៏ប៉ុន្តែប្រហែលជាលក្ខណៈពិសេសដោយឡែកគឺបងប្អូនដែលរស់នៅជុំវិញប្រាសាទគាត់បានធ្វើការងារដោយផ្ទាល់ជាមួយនឹងអ្វីដែលជាសមិទ្ធផលរបស់ដូនតាបុព្វបុរសខ្មែរមែនទេ បាទពិតប្រាកដពីព្រោះគាត់តែងតែនិយាយហើយតែងតែប្រាប់ខ្ញុំផ្ទាល់ថាយើងទាំងអស់គ្នានេះតែបានមកធ្វើការនៅទីតាំងហ្នឹងគឺយើងមានក្រៅមោទនភាពណាដែលបានកើតមកនៅជាកូនខ្មែរហើយបានកើតនៅក្នុងតំបន់នេះហើយគាត់សង្ស័យថាគាត់អតីតជាតិពីជាតិមុនណាគាត់បានចូលរួមការងារនៅក្នុងទីតាំងហ្នឹងហើយបានគាត់មានឱកាសមានពេលវេលាមកធ្វើការនៅក្នុងតំបន់នេះអញ្ចឹងគាត់សប្បាយចិត្តរួមគាត់ចូលរួមការងារទាំងសប្បាយចិត្តហើយគាត់មោទនភាពគាត់ខ្លាំងមែនទែនមក Just as I have mentioned earlier, the temple's caretakers are not only comprised of one team. Apart from those who work on the temples, there is another team who mainly works on cleaning the ground and the bodies of water. This is a huge task to undertake as well. Currently, under the supervision of the Apsara National Authority, the private company HCC Angkor is responsible for clearing grass, small plants and rubbishes inside the temples, along the roads and in the bodies of water. A short moment ago, you have witnessed the work of a team who managed to remove the small plants on the temple structure. This first team does have its own kind of challenges to face. To put it simply, they have to confront nature itself. However, in the case of the second team, the work is to make sure the grounds and the water are clean, leading to confront both nature
and other human beings. To be more specific, the waste that is naturally produced by nature, such as dead grass and dead plants, as well as the waste that is artificially created by people, such as plastic materials. In the area of Angkor Wat alone, there are 3 different groups of caretakers. They have to work on the area in front of the temple, along the temple's moat, and inside the temple itself. Mrs. Luan Luet is chief of a caretaking team consisting of 20 members. Her team is assigned to clean the road in front of the Angkor Wat temple, which leads to the Siem Reap International Airport, the Camille Road, and a portion of the Charles de Gaulle Boulevard. As the people who maintain one of the most famous World Heritage Site clean, these caretakers feel that they have contributed their effort to conserve the wealth of the nation. ខ្ញុំផ្ទាល់ជាការងាររបស់ខ្ញុំស្រឡាញ់ខ្ញុំគោរពអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាការងាររបស់ខ្ញុំគឺមានតម្លៃសម្រាប់ខ្ញុំ ហេតុអីបានមានតម្លៃ ព្រោះវាអាចជួយឲ្យខ្ញុំបានជួយថែរក្សាសម្បត្តិធម្មជាតិរបស់និយាយរួមរបស់ខ្មែរយើងហើយក៏អាចជួយឲ្យខាងនិយាយបើយើងថែរក្សាបានស្អាតយើងអាចនាំភ្ញៀវក្រៅៗនិងក្នុងប្រទេសមកទស្សនានៅក្នុងខេត្តសៀមរាបរបស់ខ្ញុំផ្ទាល់នេះ After focusing on the team that works on keeping the grounds clean, we then switched our attention to the other team, who is responsible for clearing the rubbish within the temple's moat. I had arrived at the Angkor Wat's moat, which is located north of the Western Causeway Bridge. The temple's caretaking team had brought a boat to take us to see the rubbish and the algae collecting processes. In the meantime, I also conducted an interview with the team leader on site. At 2 o'clock in the afternoon, the broiling sun was still beating us down. I am not used to the heat of the sun, so I had to put on my hat, which was made from palm tree leaf, as a way to block out some heat. I gathered lots of information from the caretaking team's director, who is appointed to manage a team of 25 to 30 people whose job is to make sure the temple's moat is clear from any rubbish. Besides working inside the Angkor Wat temple's moat, this team also take care of other bodies of water, such as the Strastrong Ancient Water Reservoir, the Tropeang Seh Pond, and other temple's moat. បើសិនថាយើងអត់បាក់ថាចាំដល់មួយសប្តាហ៍ទេយើងគិតថាមួយថ្ងៃបើសិនអត់មានការងារបុគ្គលិក HCC នេះទេកន្លែងណាក៏សទាំងអស់មិនថាក្នុងទឹកមិនថាលើស្មៅបើសិនថាក្នុងនោះពលរដ្ឋឬក៏ប្រជាជននៅតាមមូលដ្ឋានទាំងអស់បើគិតចេះយល់ពីតម្លៃណាបើគិតចេះយល់ពីតម្លៃនេះបរិស្ថាននឹងប្រសើរឡើងអត់មានសម្រាមទេយើងជួយគ្នាការយើងចូលរួមជួយគ្នាបើសិនអាគិតយល់ពីតួនាទីម្នាក់ម្នាក់គឺស្រុកយើងសម្រាមគឺតិចបំផុតបាទទេសចរបរទេសគេសរសើរគេសរសើរគេចោលគេសំបីថាដល់ពេលបរទេសគេមកឃើញគេថាស្រុកខ្មែរបានចូលសម្រាមអត់របៀបសួរថាយើងជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងខ្មាស់គេក៏អត់ដែលឮអាពាក្យនេះគេថាអូយខ្ញុំមានមោទនភាពដែលបានជួយសង្គមបានច្រើនចុះដល់ពេលថាគេអ្នកយល់ពីសង្គមគេថាការងារនេះធ្វើល្អធ្វើចេះបានល្អមានគេទៅសើប៉ុន្តែមួយចំនួនគេរិះគន់វាអត់ត្រូវចិត្តបាទតែខ្លះអត់ត្រូវចិត្តគេដល់ខ្លះគេពេញចិត្តគេនឹងចូលរួមកាលណាយើងជួយថាណែនាំទៅគេចូលរួមស្ដាប់ជាយោបល់យើងគេអាចដូចថាគេអាចថារៀបចំខ្លួនគេឲ្យស្អាត
នេះខ្ញុំស្រឡាញ់ព្រោះយើងបានចូលរួមសម្អាតជួយរួមថែរក្សាទាំងអស់គ្នាដើម្បីឲ្យគង់វង្សបានខ្មែរកូនខ្មែរជំនាន់ក្រោយបានមើលឃើញបានជួយថែរក្សាយើងជំនាន់មុនយើងថែរក្សាបានប៉ុណ្ណេះហើយកូនក្រោយទៀតយើងឲ្យមើលឲ្យថែរក្សាបានច្រើនជាងនេះទៀតហើយការពារបានច្រើន Sarim can truly understand the contribution to the ancestral legacy in Angkor Wat. Angkor is said to be a house that creates wealth, a house that is comfortable, as well as a house that brings happiness to all Cambodians. The teams of temple caretakers in this video documentary truly grasp the unrivaled beauty of the ancient Khmer temples and never stop protecting the environment from visitors who throw away their trash carelessly.